La Côte Ouest, le village d'Albion fait parler de lui et pour cause. Le talk of the town est l'abribus construit dans le village à Mon Plaisir, qui a coûté la bagatelle de 1,6 million de roupies aux contribuables. Ce projet a été financé par la NDU et mis en exécution par le conseil du district de Rivière-Noire. Cet abribus, qui est en poutre de bois et tôle profilée, ne sert à rien pour la bonne raison que les bus ne peuvent s'y arrêter et les passagers de monter dans le transport en commun. Roland, conseiller du village, nous a indiqué que personne ne l'a informé de la mise en chantier de l'abribus. Noumem nou ti sirpriz kan nou ti trouv pe konstrir bus stop la. Parski lefe ki nou ena enn lekip konseye ki travay pou le vilaz, ki tou kiksoz nou bizin pas par le konsey, ki proze ki pe amenn dan nou vilaz. Me le bus stop, ziska mintnan, nou pa kone kisannla ki finn konstrir le bus stop, a ki le kontrakter, pa finn ena mem enn pano indikasion pou dir, bon, ena enn proze la, e zis apre nou trouv enn bus stop finn konstrir, e le bus stop finn konstrir dan enn lie vreman pa plezan aux habitants. Ou konpran? E kouma mo pou dir ou, mwa ki enn konseye de vilaz, mwa enn ex-prezidan de vilaz, tou dimoun konn mwa dan le vilaz, se la premie de soz, bann dimoun vinn ver mwa mem. E mwa, mo dan enn lie kot mo travay, tou dimoun trouv mwa, zot tou dir mwa, "Ebe, ki pe arive sa, ki pe arive sa, ki pe arive sa?" Non, me kan proze la inn koumanse, ou pa'nn trouve, ou pa'nn tande, personn pa pe dir, "Oh, ena enn bus stop pe fer kot Wi, nou tande, nou tande enn bus stop pe aranze. Non, nou vinn gete, nou trouv bann mason pe travay, me a okenn moman nou finn arive trouv le kontrakter an personn pou dir, bon, nou kapav adres laparol pou demann li. A okenn moman, e mem, nou pa'nn kone mem kisannla ki finn promouvwar sa proze la. Vu le montant exorbitant que le conseil du district a payé, il s'est tourné vers l'ICAC, mais peine perdue. E mwa mem, mo finn al l'ICAC. Mwa, mo finn al l'ICAC an personn. Mo dir, be vwala, be, pou ena enn kiksoz kler e net pou dan transparans, mo dir koumsa, be mo al l'ICAC, me an rantran laba, bann misie la finn dir mwa ki mwa ki bizin al fer lanket. Kouma sa ki mo kapav fer enn lanket? Se pa mo metie. Zot finn met enn proze ki ena bann frod e koripsion. Fer kone, me mo'nn vini, mo'nn zis pou vinn fer kone, me vwala. La kestion est simple. Parski ou kone kan ou enn konseye dan le vilaz, e Albion li osi gran ki boukou landrwa, dimoun, la premie de soz, zot vinn atak bann konseye. E nou enn bann konseye ki san pouvwar, nou pa kapav dir nanye, nou. Pour le député du PMSD, Guito Lepoigneur, c'est un scandale et à ce jour, le nom de l'eurocontracteur n'est pas connu. Mwa, mo la par rapor sa, ki sa bus stop pe fer lari dan se moman-si. Malgre ki enn kestion ki mo'nn poze konsernan tou bann depans de la sirkonskripsion nimero 20 a oter de 57 milion, ki mo pa finn gagn repons ziska ler, me selman, mo finn soulev le fe ki enn bus stop de sa tip la pa kapav kout plis de 800 000 roupi. E mwa, mo pran bann lavi, mo pran bann konsey avek bann exper dan lamatier, ki finn vinn gete, finn evalie, finn pran mezir, ki dir mwa enn bus stop koumsa, o ba mo, bien peye, se dan le 200 000 roupi. Donk, se la mo ti anvi atir latansion dezotorite konserne par rapor ki, pou mwa, se enn mankman, e mo anvi kone ki kontrakter ki'nn fer sa, e mo anvi kone komie dimoun inn tender lor la, e osi kone si ena transparans lor alokasion di tender. Il se dit ravi d'avoir flairé l'arnaque et attend le gouvernement au tournant. Mo panse nou enn liv, kan nou pou rant an detay lor sa bann proze ki finn fer par NDU dan seksion nimero 20 la, e mo atann ki le Premie Minis, kouma li'nn promet, li pou depoz tou le done de sa a Lasanble biento, kan mo gagn enn kopi. A se moman la, mo pou gete kot sa mo bizin revinn dan lasarz, ki bann kestion nou bizin poze ankor, ki bann eklersisman nou bizin gagne. Me linpresion ki mo gagne, li pa ti tro itil, li ena enn zardin akote kot bann dimoun abitie atann bis a lonb. E dayer, bis la, li pa aret la, parski pena mem lespas pou ki enn bis gare la. Bis la, li aret boukou pli lwin, devan laba, akote sa zardin ki tou pre de laplaz la. E mo panse ki litilite mem, mo demann mwa si vreman vo lapenn fer sa. Pour le moment, l'abribus qui donne déjà des signes d'attaque par l'air salin sur le vernis ne profite à personne, vu que les passagers attendent le bus à l'abri des arbres, quand les chauffeurs arrêtent leur véhicule à l'ombre des branches.